Aswkno Hambai jotono phongkaham Langmani Khorang Tv Channel bisinti khlaiye bo chini Ganda twisa Ganda soro Sub-Div ni SDM ni quarter sangtin binaro phailajak kwai sara tabuk load khlailai tonglayo belai kaham chini Tripurani sarayabo mo fatarni sara tubujakmani tabuk song Bhoghirath kamio tolnani bagai sang thang tonglayo gari o load khai nai borok khai tonglayo kai sang naimankha khoroksa master babu haipan tini belai samung khaimani bagai lebar oi basa khatui tongkha kai busuk sara talna nai sagade taboro 16 tongo bo jaga tongna nai Bhoghirath kamio baikhe bomteke tamo kia sabai sakai sawan obo Bhoghirath kaisa motha tongo amo thawo aroni je family rauno chini sara SDM ni subai khaye bo aro thangai borona sara rei rena abono gai busuk family rauno rojakno aro 5 family ka bo busuk bosorni sara ungjak boyos busuk bosor omprai 2 bosor kai mo khanamani o sara belai kaham chini Tripurani bai phelai hun khanamani abo busuk jora bahai boroni tui khlaijak abo ama jampoi ni aroni buslei to ye oro sara khaijaka nasari khaijaka sara sabo khlaikya abo sara jengoni bodi de khaijaka chini borok no ridan bagai sini borok rono rina bagai abo kono government scheme ya na government abo personal ঠিক আছে belai hambai kok sawi joron man bagai sengnai nugwi mankha belai khe sara kaham sar rijak hai haiban mo sar kwrwngwi use khlaijak ya abo jampui hilni kwai sara tubui sini SDM sar bo Bhoghirath kamio saljak thangpuro belai kwrwi rok khairok jagoi bo bini niji personal bono samung khlaiye o sarano inani naikhe sang Bhoghirath kamio tini phaisa phailakya sang nailayana se uddesho te sang phailai mani se purpose te phaimani